Менам муза. Менам муза абу вуза. Базар вылӧ виршъясӧс ог ыстӧ. Ньӧбасьысьясӧс виччысьны ог лысьтӧ. Гусенькӧн сьывлам кыкӧн. Ичӧтик фальш ас костын кӧть петас, коді сійӧ фальшлы нимсӧ сетас. Ас кежӧн ми серавлам сійӧс. И тетрадьӧн дінысь югыдджыка биӧс ӧзтылам каминысь. Регыд видлам и йӧз водзын ми кияс. Регыд босьтам ёнджык тема, мед поэма петкӧдлас ханжаӧс. Лёка паськыд паськӧмаӧс, паразитӧс, коді йӧзысь гырысь и код гӧрд йӧз вирысь. И бур йӧзсӧ, кодъяс ӧні оліганӧс кынмӧны да тшыгъялӧны, и бур шудсӧ кулӧм вӧсьыс виччысьӧ. Менам муза оз ло вуза. Иван Куратов, «Менам муза». Читает ученица седьмого класса Куратовской средней школы Куликова Таисия. Read by Professor Erwin Weil of Northwestern University, Evanston, Illinois, United States of America. Jó napot, én Simóni Leonita vagyok Magyarországról, és most Iván Kurátov «Menam muza» című versét szeretném elszavaolni magyar nyelven. A fordítást készítette Balla László. Buenas tardes, mi nombre es Rafael, soy originario de México y voy a leer el poema de Iván Kuratov en español, titulado Mi musa. Амыча муд. Мед Кириен Ладина Курилова. Мед Улуру аддзӧ пади да ҥодин. И дере йӧктӧдару менсьым тэн вӧнӧдарулӧг, тэн Кирие, мед муза, менам муза, Иван Куратов йӧктӧдару меным лӧсӧ. Hei, minun nimeni on Kerttu Matinpuro, olen Suomesta ja luen nyt I. A. Kuratovan runon Runottareni. Suomentanut Taisto Summanen. Hei, olen Mikko Hyötyniemi Suomesta, Rovaniemeltä napapiiriltä. Luen Ivan Kuratovin runon Mu muusa, jonka on suomentanut Taisto Summanen ja antanut runolle nimeksi Runottareni. Ciao, sono Lori, sono italo-messicana e ora vi leggerò un poema di Ivan Kuratov. Ivan Kuratov. Иван Куратов. «Моя муза». Майӧн музэм. Миклай Казаков, Усарышы. Я, Пронина Вера Ивановна, главный библиотекарь отдела национальной краеведческой литературы Национальной библиотеки имени Александра Сергеевича Пушкина Республики Мордовия, прочитаю стихотворение Ивана Куратова «Моя муза» в переводе на мордовский мокший язык. Перевёл Иван Чигодайкин. Стихотворение Ивана Куратова «Моя муза» на удмуртском языке в переводе Германа Ходырева. Иван Куратов. «Моя муза». Музу я свою не продаю. На базар стихи не посылаем, покупателей своих не знаем, с музою вдвоём тайно мы поём. Минун музад эй олла мӧдӧвӧд, эй го рунод базарил тӧдтӧвӧд. Эм мо тійӧ, кӧть оллах нійӧн остаят. Муйтӧ вай, кахтӧн кескен ностаят. Кулӧ мо пиӧнӧн киалагӧн, кӧн бы нимен сылы андав. Утулу. Иидӧ ӧтӧн унӧрӧ, и кельпи ӧтӧн тин ильӧвул, арӧдти бы болӧтан декӧркӧн и кӧдзи. Кӧчикӧн отӧвти херӧкӧн, муд мен юр индиндип, булу мурнер кыдзип, тукатлась кумагич. Авнышынцамӧн, седизӧн и прязӧн, кадкерявсӧн и стака шыдкӧ ульсть, базарсӧ эз стихсӧ прявт рязан, вишксты морай, кадык семби кульсть. Лун омӧн тшӧтш гурласьком, кыті ӧти паллянки ми нёштім, дзиго-дзуго сійӧ оз шу нокин. Лулын омӧн гынӧ серӧктомы, нош тетрадьмы гурын таджыд югдӧс яркыт. Налӧн важ кеми пугу темам, тэк поэма игылт мыскыла чоя-айдэмам, кӧчийӧн коштӧсь лопка вургемӧм, каргина ми улӧ вийӧн, шӧдӧн, енӧн вирум йишӧ паразитӧм. Ma muse n'est pas à vendre. Je ne tiens pas boutique de mes poèmes. Je ne veux pas entendre le chaland. Pour le secret, nous chantons à deux quelques petites fausses notes entre nous. Qui leur donnera un mot ? Älä pyydä, sanakaan ei myydä. Torille ei säettäkään viedä, runottareni sitä siedä. Mielin hartain runotartain kuuntelen, en siltä mitään salaa. Ja jos vilppi joskus pujahtaa, voimme kahden kesken naurahtaa. Sitten liuskan nakkaan, loimua vaan takkaan, antaa valheen palaa. Sanaakaan ei myydä. Älä pyydä. Kiitoksia. Mi musa, mi musa querida. My dear muse, mark well, I'll never sell. Minu muusa üllas, pole müüdav külda. Музу я свою, нет, не продаю.